Эшләргә көн, эшләп аргачтан бирелгәндер, тыныч йокларга төн. Иртә торгач та язарга, дәрсең укырга тотын, тынма, эшлә, торма тик, тынсаң тынарсың, җомга көн. Көр, ничек эшли кояш, иртә тора, таң аттыра, Көнозын күктә йөзә һәм көн буенча яктыра. Соңрак, арыган төсле, ул иренеп кенә тауга бата, йоклый рәхәт, ял итә һәм җир йөзендә йоклата. Син кояштан үрнәк алсаң, иҗтиһад итсәң һаман, күп арасында Кояш күк ялтырарсың бер заман. Бер заман әйләнеп баккан идем артка таба. Ах, харап эш! Су анасы да минем арттан чаба, кычкырадыр. Качма, качма, тукта, тукта, эй карак! Ник аласың син аны? Ул бит минем алтын тарак! Мин качамын, ул куадыр, ул куадыр, мин качам. Шул кадәрле кыртыныч, һичбер кеше юк ичмасам. Шул рәвешчә чабышып, җиттек авылга бер заман. Су анасын куарга күтәрелде барча эт. Вау да вау да, хау да хау, бер туктамый этләр өрә. Су анасы куркып этләрдән кирегә йөгерә. Кояш әйтте, Һаман мин яктырырмын, вә бер дә батмамын, янып торырмын. Диде яңгыр да, Һәр көнне явармын, кара җирне юешләр елгалармын. Кояш каршы, диде. Син бик юешле, явасын былчыратып һәммә төшне. Соңыннан анда баткак, монда баткак. Синең бар белгәнең җир былчыратмак. Юешлектән иген, ашлык чери иде. Мужиклар яумаса иде дип тели иде. Диде яңгыр җавапта. Син кызасың, игенне яндырасың һәм кырасың. Ачуланды кояш бу сүзгә, кызды. Ачудан эсселектә хәттән узды. Диде. Мин бит җимешләрне пешергән нурыннан җанлы-җансыз файда күргән. Диде яңгыр. Аларны син пешерсәң, ә мин бит үстерәм һәм су сибертәм. Әгәр мин яумасам, бәгырьләр шиңәрләр, болынлыклар, яшеллекләр кибәрләр. Кояш, яңгыр әле күп кычкырышкач, бере-берсен яманларга тырышкач, татулашты, килештеләр ахырда. Бу көннән сүз көрәштермәскә бер дә. Ни өчен син сайрамыйсың, сандугач? Шат була күңелем минем, син сайрагач. Читлеген әйбәт, янында бар ашың. Ник күңелсез син болай, бөктең башың? Ах, минем сайрар җирем урман иде. Анда һәр төрле кызык, Тулган иде. Мин бу җирдә нигә шатлык күрсәтим? Анда өч баш кошчыгым калды ятим. Һәм мине анда тагын дустым көтә. Сагына ул, саргая ул, ут йота. Белмисеңме син, читен тоткынлык ул. Булса да алтын, һаман да читлек ул. Йә, алайса, мин ишек ачтым сиңа. Бар, азат бул, кыл миңа изге дога. Бар, җаным, инде яшел урманга оч, тиз ятим кочакларым белән кавыш! Телим булырга мин инсаны гали, Тели күңелем тәгалли бит тәвалли, Күңел берлән сөям бәхетен татарнын, Күрергә җанлык вакытын татарнын. Татар бәхете өчен мин җан атармын, Татар бит мин, үзем дә чын татармын. Хисапсыз күп минем милләткә. Туган тел көне. Туган тел көне инде ул безнең бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туган көненә багышланган. Яшәсен татар теле, яшәсен татар милләте. Мин миңа шундый э, вазыйфа йөкләнде, мин сезгә э, белдерәм, игълан итәм. Быелгы Татарстанның иң югары бүләге Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премияләре кандидатларын менә берсен таба алмыйм, икенчесе минем дустым. Әйттеләр инде миңа, бөтен хезмәттәшләреңә Тукай премиясен биреп бетерәсең дип. Ләкин бу шаярту, бу Ләбиб Лерон, ул безнең иң атаклы шагыйрьләребезнең берсе, бөтен жанрда да яза ала торган Комбайн кебек, үзе ура, үзе суга, үзе эшкәртә. Өлгерә. Хәбиб. Һәм Анатолий Егоров. Монда микән ул? Юктыр, ләкин без инде туган тел көнендә э, безнең менә э, бердәнбер татар телле татар шагыйре булган Ләбиб Леронга сүз бирәбез. Рәхмәт халкыма, рәхмәт Татарстанга, рәхмәт милләттәшләремә, каләмдәшләремә, миңа һәрдаим теләктәш булган барча туганнарга, карендәшләргә. Бары илем, телем белән бәхетле була алам. Илемнән дә, телемнән дә аера күрмә, Аллам. Татар иле булганда, Татарстаныбыз булганда, безгә яшәргә дә яшәргә әле, телебезне саклап. Мин инде Тукай көнендә Тукайга нисбәтле шигыремне укыйм. Толстойда минем Һич эшем юк. Пушкинда да минем юк кайгым. Дөньядагы барлык бөектән дә бөегрәк минем Тукаем. Сүз булсынга сөйләү түгел бер дә, һич әйткәнем түгел сүз юктан. Бөекләр күп, Тукай берәү. Миңа мең мәртәбә якын үз Тукай. Гоголь булса ни дә, Лермонтов ни, аермасы миңа юк аның. Мин Гогольнең шинеленнән түгел, бишмәтеннән чыктым Тукайның. Шигырь итеп ятлыйм бу дөньяны, көй отамын көндә, сүз отам. Шигырь догам, Тукай кыйблам минем, мин Тукайга карап йөз тотам. Башка халыкларга катышым юк, Бүтән милләтләрдә юк кайгым. Мин туялмам җырлап үз халкымны, Мин туялмам җырлап Тукайны. Мин әле кая барам дип дәшәм, Безнең, димен, барыр юл кайда? Юк, үткәнен түгел, татарымның Киләчәген эзлим Тукайдан. Хәбәр көтмим ерак йолдызлардан, Юк кояшта эшем, юк айда. Үткәннәрдән кайтып килгән чакта тукталасы иттем Тукайда. Рәхмәт барыгызга да. Бездән, киләчәк буыннан син безнең татар балалары өчен бик күп эшләгән, язган кеше син оныкларың, чын татарлар. Рәхмәт сиңа. Шушы бүгенге вәзгыять вакытында мин бер язган шигырем искә төште. Ул Тукайларны да, Җәлилләрне дә уйлап, чын шагыйрьләр турында. Богауланган чакта ил корабы, давылларга уралган чакта, ясак таләп итә, ясак сорый мәрхәмәтсез диңгез, корбан кирәк була. Ясакка. Иң мөкатдәс җанны таләп итә. Чын шагыйрьнең фидаи чагы давылга тиң. Көтә аны диңгез, мәңгелекнең салкын чагы. Рәхмәт. Хәзер сүзне менә былтыр хәтерегездә булса, мин э, шушы шигырь бәйрәмен алып барырга иң яшь шагыйрьләрне билгеләгән идем. Ә быел безнең иң өлкән шагыйрь Рәдиф Гаташка шушы вазыйфа йөкләнә. Татарстанның халык шагыйре һәм бик күп премияләр лауреаты Рәдиф Гаташ безнең барыбызның да остазы. Лауреатларны бөтен майдан белән тагын бер мәртәбә котлыйк, кул чабыйк һәм шагыйрьләр бәйгесенә күчик. Без инде монда өлкән шагыйрьләр 50-60 еллар буе бу майданда күпме шагыйрьләрнең чыгышын колак аша һәм йөрәк аша уздырганбыз. Озак аерылып торганнан соң Хәсән ага Туфанның чыгып шигырь укулары бүгенгедәй хәтердә. Ул туган телебез өчен янып сөйли иде. Чабаталы чакта, чабаталы чакта югалмады. Татарстанлы чакта югалмас. Туган телебез дигән бу алмаз, дип сөйли иде Хәсән ага. Аңа кушылып, аның дусты, аннан яшьрәк Сибгат ага Хәким мондый сүзләрне трибунадан җиткерә иде. Мәктәбем дә, телем дә син, Тукай. Тукайдагы кебек Тел кайда? 1000 елдан соң да синең бер халкың кайтасыңны беләм. Тукайга, Тукайга. Шул ук майданда яшьләрдән безгә көрәшчеләр кирәк. Без үләргә түгел, без яшәргә хөкем ителгән. Дигән яшь шагыйрь тавышы яңгырады. Ул яшь шагыйрь бүген үзе аксакал, Татарстанның халык шагыйре, Татарстанның Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татмедианың генеральный директорының күп тәҗрибәле советнигы Равил Фәйзуллин. Хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле кунаклар, әдәбиятыбызны сөючеләр, бүген чыннан да зур бәйрәм. Һәм икенче яктан Эчендә бүгенге вәзгыятьтә, бүгенге катлаулы чорда эчендә җаны булган, гаме булган һәр кеше үзенең Ватанының язмышы турында, иле язмышы турында, теле язмышы турында, киләчәк балаларының, буыннарының язмышы турында уйлана дип уйлыйм. Менә бу хәзер укыячак шигырем шуның бер билгесе дип исәплим. Саклыйк республиканы дип атала. Атлантида калкып чыгып, күтәрсен иде үз аңны. Күңелдә йөрткән дәүләт бар, саклыйк республиканы. Губернияләп, гөбердәтеп, таркатырга татарны, Ак патшаларның хыялы саклыйк республиканы. Син түрәме, хәтәр баймы, онытмыйк, кайдан килеп чыкканны, илгә закат, өлеш чыгар, саклыйк республиканы. Демократмы, коммунистмы, уңмы, сулмы, уртамы, кирәк чакта аңлашыйк, Саклыйк республиканы. Бәхет илендә яшим дип әйтә алмыйм мин аны. Кем булсак та, җәптәш булыйк, саклыйк республиканы. Бәяләр котырына дип, әхлак юк дип, беләм, кемдер сүгенәдер бүген, атаңны да анаңны. Иминлек булса, түзәрбез, саклыйк республиканы. Җөмһүрият дип чын ирләрнең күп акты шәһит каны. Республика, латин сүзе, бөек исем, саклыйк республиканы. Алыштыручылар булса, телне, җырны, иманны үзләрен җен алыштырсын. Саклыйк республиканы. Татар кайда яшәсә дә, Казан аның бакканы. Өзмик кардәшләр өметен, саклыйк республиканы. Тарихка кергәннең, тирән кергәннең тарихта калсын җаны. Битарафлык чоры түгел, саклыйк бергә республиканы. Быел бик күп шагыйрьләрнең юбилейлары узды һәм узачак. Яңа гына әй бит әле Мәүлә Колыйның бәйрәме узды Питрәч районында. Яңа гына Кандалыйның юбилеена карата мәкаләләр чыкты. Ибраһимов юбилее, башка шагыйрьләребезнең. Бүгенге митингта алар шигырьләреннән дә кайбер юллар әйтелер. Якутлар табыладыр вакыт белән, вакытлар табылмыйдыр якут белән. Кандалый шигыреннән. Энҗе алмазлар югалмас һәм ятып калмас, үтәр. Бу бөек шагыйребез Дәрдемәнд шигыреннән. Бу энҗе алмазлар барысы да безнең рухи хәзинә турында. Ул хәзинәне саклаучылар бар. Җыен фондының шәхесләребез сериясеннән менә яңарак кына Тукай турында ике томлык, шулай ук Такташ турында, Мәҗит Гафури турында һәм иң соңгысы, аның архивыннан алынып, Нәкый ага Исәнбәтнең беркайчан да басылмаган әсәрләре чыкты. Бу эшләрнең башында Пин-клуб җитәкчесе, хәзер яңа гына үзенең 75 яшен тутырып, ил агалары борынына баскан Татарстанның халык шагыйре, Тукай премиясе лауреаты Разил Вәлиев тора. Туган телдә җырлый чишмә, Туган телдә шаулый таллар, Туган телдә дәшсәм генә, Туган җирем мине аңлар, Туган телдә дәшсәм генә, Туган халкым мине аңлар. Үзгәрергә. Җанны талкый һаман заман уе, Төште инде сагыш йөзләремә. Яшәп булмый элек яшәгәнчә, Кирәк безгә, кирәк үзгәрергә. Яшәп булмый элек яшәгәнчә, Таң шәфәгы минем күзләремдә, Нур өстисем килә туар көнгә, Кирәк безгә, кирәк үзгәрергә. Нур өстисем килә туар көнгә, Нур саласым килә сүзләремә. Итәгемнән тарта кара төннәр, Кирәк безгә, кирәк үзгәрергә. Итәгемнән тарта кара төннәр, Ышана алмыйм кайчак түзәремә. Яңа көнгә яңа кеше кирәк, Кирәк безгә, кирәк үзгәрергә. Яңа көнгә яңа кеше кирәк, Басмак булам заман эзләренә. Алдан бара әйдәп Тукай рухы, Кирәк безгә, кирәк үзгәрергә. Алдан бара әйдәп Тукай рухы, Хөр мәмләкәт хәзер сүздә генә. Тукай үзе дәшә кебек бүген, Кирәк сезгә, кирәк үзгәрергә. Ил үзгәрсен өчен иң әүвәле үзебезгә кирәк үзгәрергә. Тукаебызның шундый сүзләре бар, Килер заман, һәр шагыйрьнең гомер юлын, һәрбер көнен, һәрбер әсәрен эзмә-эз, сүзгә-сүз өйрәнеп чыгарлар әле, ди. Андый галимнәребез күп безнең. Ләкин шагыйрь дә, галим дә булган кешеләр, безнең шәхесләр аз иде әле моңа кадәр. Казакъта, кыргызда бер сүз бар, Абай танучы, ди, Туктагыл танучы, ягъни аның иҗатын өйрәнүче. Бездә менә нәкъ шулай Тукай иҗатын өйрәнүче, бөртекләп өйрәнүче кешебез ул Зиннур Мансуров. Ул аның бөтен илгә, хәтта чит илләргә дә танытырга кулыннан килгәнен барысын да эшли. Бик күп китаплар чыгарды. Шуңа күрә мин Тукайны танучы гына түгел, Тукайны танытучы дип атар идем. Татарстанның халык шагыйре, Тукай премиясе лауреаты һәм Төрксой буенча төрки халыкларның ел кешесе булып танылган Зиннур Мансуров. Кемнәр дип аталган шигырь. Әлмисакта бөтен рухларны Аллаһ төрле итеп бар кыла. Кемнәр анда тәртә башы белән газиз телебезгә бәрелә. Бездә һаман сәер хөкем яши. Илнең кеме начар, кем яхшы, кемнәр анда шулай хактан узып, авызларны бикләп куймакчы. Башка сыймас хәлләр артып тора. Дөньялыкка син күз сал гына. Кемнәр анда Тәңре аңлар телне тәмам белмәмешкә салына. Гүрдә синнән мөнкир илә нәнкир сорау алыр милләт телендә. Кемнәр анда көндәш кавем өчен мәкер кырып ята төнен дә. Катгыятьле Карыш катындадыр, тамырларны кисәр чын кайчы. Кемнәр анда язмыш шартын бозып, өммәтемә ясин чыкмакчы, кемнәр? Рәхмәт. Хәзер мәйданда җыр Татарстанның халык артисты Зәйнәб Фәрхетдинова. Рәхмәт. Хәерле көн барыгызга да. Бәйрәм белән. Бәйрәм белән, халкым. Ркаил Зәйдулла, Азат Хөсәенов көе. Ерак гасырлардан татар сүзе килеп җиткән безнең көннәргә. Якты йолдыз сыман кабына да, юл күрсәтә кара төннәрдә. Миһербанлы булып, мәрхәмәткә килеп, бу җиһанга кара игелек. Сакла яңа көнне, якла туган телне, татар иле булыр мәңгелек. Сакла яңа көнне, бәгъре өзек, Милләт, киеп башсыз йөзек. Без аның бик зур фәхерле, мактаулы, Чын бриллиант кашлары, дигән Тукай яшьләр турында. Шундый янып торган яшьләребезнең берсе, Муса Җәлил премиясе лауреаты Рүзәл Мөхәммәтшин. Юк. Ялганга тагы ни диярсең? Ни диярсең? Күндермәкче булып, бармакларын күзгә батырмакчы. Яктылык ул, имеш, караңгылык. Юкса, төн, төн. Кояш, Кояш юкса, хакыйкать бер һаман, элеккечә. Мүкләк иблис чут өйрәнәмени, төймә-төймә җаннар ары күчә. Мүкләк иблис асыл мәгънәләрне җуймаган ла, аңа гөнаһ, савап. Юкса ут, ут, афәт, афәт юкса. Алфавитны арттан башласаң, юктан башка, барсы ялган булса, юк бәһасе булса, газап, яшьләр. Хакыйкатьне ярып салыр өчен ни диярсең? Ни диярсең? Дәшмә. Хәзер инде яшьләребездән шагыйрәбез Гөлүсә Батталова! Кесә тулы давыл. Дөнья тулы дәрвиш җанлы бәндә. Йөрәк белән йөрәк ничә кабат ызан бүлгән мәлдә. Мин бары тик яшим. Рух зинданы шыгрым, шом көткәнгә Дәҗҗал инде сафта. Исән кие җеназаңны укып, күмеп куйган чакта, мин бары тик яшим. Ашык-пошык ак ямаулык тегеп күңелдәге кергә җиденче кат күк дип белгән йолдыз тулы җирдә мин бары тик яшим. Шытмаган гөл, юш килмәгән төшнең 1000 кат алып үчен, йөрәгемә ачкыч табалмыйча ваз кичкәннәр өчен. Кабатлыймын. Мин бары тик яшим. Хәзер сүз биреләчәк шагыйребез элек Актаныш таңнары дип аталган Агыйдел дулкыннары дигән түгәрәктә бик күп яшь шагыйрьләр тәрбияләде. Әйтик, Лилия Гыйбадуллина һәм башкалар. Бүген аннан соң безнең язучылар берлеге рәисе булып эшләгәндә бик күп яшьләрне майданга чакырды. Шушындый митингларга, залларга бик күп ярдәм итте. Шундый шагыйребез Мөхәммәт Мирза. Бисмиллаһи-рахмани-рахим. Гомер иткән һәр көн сынау, Галәмнәр катламында Өлгергәнлек олпатлыкка. Бар кешелек, барча кавем, Һәр инсан сынау тота. Вакыт кына төгәл бизмән. Бердәнбер ул. Тик ул гына хак бәяне бирә ала. Халыкларга, патшаларга, шагыйрьләргә, алыпларга. Бүген вакыт бизмәнендә халкым көне. Ниләр язган, ни күрсәтер хак хөкеме? Вакыт бизмән көзгесендә ачык күрәм, шагыйрь патша, патша алыр. Шагыйрь алып булыр көннәр килә безгә. Хак Тәгалә күз алдында бихисап күп таланса да, дүрт тарафка таралса да, канга батып кыйналса да, нахак яман ат алса да, кыйбласын, хак иманын югалтмаган халкым бит ул. Вакыт бизмән көзгесендә ачык күрәм, шагыйрь патша, патша алып, Алып шагыйрь булыр көннәр килә безгә, Каршы алыйк киләчәкне якты өмет, иман белән. Каршы алыйк киләчәкне якты өмет, иман белән. Амин. Яңгыр бераз ялгыштырдырак. Хөрмәт Мирзабыз, республикабызның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, ягъни әйтергә оныттым. Шулай ук Татарстанның халык шагыйре республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, күренекле шагыйребез Газинур Морат. Хөкем итмә, хөкем ителмәссең. Күктән иңгән тәүге хәбәрдер. Әлмисактан килгән китап сүзен хакәрәтләү язык, хәрәмдер. Угры түгел, тугры булу кирәк. Шулай кушкан китап яшәргә. Кассаплыкны кәсеп иткән өчен купкандыр бу җирдә мәхшәрдә. Кан коючы, җан кыючы булып, барымтага барма күршеңә. Хәрам белән түгел, хәләл белән яшәү иңдерелгән кешегә. Яманлыкны ялган белән ямау илгә килгән иң зур казадыр. Илдә һаман канун ишәйгәндә, азгынлык та шулай азадыр. Китап сүзе иңгәч тендә дөнья карыш юл да гүя үтмәгән. Илдә һаман канун ишәйгәндә, илнең башы чыкмас фетнәдән. Бер кануны меңгә әйләнгәндә, меңгә төрләнгәндә үзебез Сират күперендә кичәрбез күк. Тота алсак китап сүзен без. Ә хәзер сәхнәгә олуг кунакларыбызны чакырасы килә. Маркабай Ааматов, Кыргызстан Республикасы Ала-Тоо журналының баш мөхәррире, Кыргызстан Республикасының халык шагыйре. Әскәр Дадуев, Кабарда-Балкар Республикасының интеллектуал хокук үзәге директоры, Бөтендөнья төрки язучылар берлегенең киңәшмә әгъзасы, шагыйрь. Сәят Камшыгыр, Казахстан Республикасының Алтын стака нәшриятының баш мөхәррире, шагыйрь. Рәхим итегез, сүз сезгә. Габдулла Тукай, Туган айылым, менин котормамда. Дөңсө дөгү, айылым турган өң башка, булагы бар тамшандырган мөл кашка, баары сүйкүм, суунун таамыны таанымал, тууган айылым, денем, каным, жаным ал. Ушул жерде Кудай мага жан салган Куран сөзүн окуп мында таң калгам, татаалдыгын билип жолдун алдымын үйрөнгөнмүн, пайгамбардын тагдырын көздө калып, балалыктын элеси алып кеткен мени мезгил кемеси, келечектин улуу жолун карагам, бороз салып баратканда жан агам, көптү көрдүм, өмүр сапар узунда, көп жол күтөт мени ушул учурда, мейли тагдыр ар кай жакта сынасын, тууган айылым. Жүрәгемдә торасың, туган айлым, Карәгимдә торасың. Әлгә Илдар Торгулы, Әзербайҗан Республикасының интеллектуаль хокук үзәге директоры, Бөтендөнья төрки язучылар берлеге киңәшмә әгъзасы, шагыйрь. Кадерле dostlar, Kaderli abiler, apalar, ben Azerbaycan'dan sizlerge Odlar elinden, Azerbaycan elinden kutlaylar getirdim. Tatastanımıza, Kazanımıza yazdığım bir şiirle sizi şereflendireceğim. Ulus öz kökündə, dilində yaşar. Bu səsə gəlirəm, ünə gəlirəm. Qardaşa sevgisi elində yaşar. Boyu bir, soyu bir, tənə gəlirəm. Bəxtimiz çəkməyib yazana tərəf, getməm səhvimizi pozana tərəf. Bir əlim uzanıb kazana tərəf, Tatar abıy dönüb yenə gəlirəm. Musa Cəlil adı sözə bağlıdır. Sönməyib ocağı közə bağlıdır. Özünü yaşatmaq özə bağlıdır. Tanrıya gəlirəm, mənə gəlirəm. Uludur idili, axır hələ də bir canı ovdadır, biri tələdə. Başında şimşəklər çaxır hələ də. Dumana gəlirəm, çənə gəlirəm. Dayanıb hər igid bir at belində. Danışan tarixdir Kağan dilində. Abdullah Tuqayın Toğan dilində bir nəğmə çələngi sənə gəlirəm. Pozulub səhvimiz qatardan keçib. Orxan adımız, Orxan adım 30 Tatardan keçib. Könlüm yenə də Bulqardan keçib. Qutsal Sabantuya günə gəlirəm. Ulusun tarixi dünə boylanır. Metədən dərs alan önə boylanır. Türkoğlu ötdükcə günə boylanır. Bayram görüşünə şənə gəlirəm. Rəhmət. Birinciden Kafkas'dan issi salam, Elbrus taudan, Mingi taudan. Ma bu jurnalda biz yahşı iki alamat tatar yazıcılarını, şairlerini basmalaymız. Karaçay, Malkar okuvçular Tatarstanlı edebiyatı bular şairi mamda buladılar. Bulayda sağınıp gittiniz. Bizni tilimiz Tatar tilge em karşı tildi. Ana sebeple Gabdullah Tukay'ı Rusya'nı vardı. O Mikhail Lermontov Tukay da ana köçürgeydi Tatar tilge. Ana Tukay'ını cerinde bizni ana tilimizde eşittirge süyeme en kıyın nazmularından biri köm kök kökte bulutla dizilgendire, ak nakıtlaça varadıla gün köre, kış şimaldan cenubha tüzelgendire, tüzde kesimçe alada sürgün köre. Kimde sizni örgede de tınç koymağan, zar şu yokla satkandıla, o vese ne de kadar mıdı, kan içi doymağan, neksiz mudaha, günah sizde joq ese, Moң sabandan ergip kişi kaçmaydı. Neksiz mudaha, günah sizde joq ese, Joqtu size soğuksuz, erkinsiz de kaçanda, Joqtu sürgün de ata jurtun bolmasa. Sağ olun. Ассалаумағалейкум. Қазақстаннан, Алматы қаласынан келдім. Күн тұрғанша татар тілі тұрсын, дүние сөнгенше татар халқы жасасын. Тарихымыз жазар болсақ тым қалың. Бөлшегімін Абай деген тұлғаның. Ну орманның ішіндегі бір үйім, есенбісің, менің татар туғаным. Бұл ел маған еркелейтін өз елім, Еділ деген ең тоғайлы өзенім. Мұнда келсем, құстай еркін сеземін, татар жерін мақта бұлттай кеземін. Байланысым үзілмейтін шынжырдай. Қонақ келсе, қарсы ала бер қынжылмай. Қанжардайын өткір сенің әр ұлың, қыздарыңның әрқайсысы мың жырдай. Бал чак-чакка ешкімнің жоқ таласы, әуендерің дерт жанымның дауасы. Қолымдағы журнал Қазан утлары, жолымдағы гүлзар Қазан қаласы. Сан ғасырлар бай мұраңды сақтады, татарлардың күліп атсын ақ таңы. Ел бірлігі қазан менен ошақта, Қазан деген күллі әлемнің мақтаны. Кунакларыбызның бу гаҗәеп сүзләреннән соң җыр-моң кирәктер. Кытайда туып үскән, безгә килеп үз татарыбыз булган, татарча, казакча, кыргызча җырлары белән танылган Базарбай! Исәнмесез, кадерле туганнар, кадерле милләттәшләр. Бәйрәм белән Тукаебыз яшәсен, бөтен төрки дөньясына танылган Тукаебыз яшәсен. Очрашканда саф йөзеңдә чагылган Көн нурына таң калдым мин сокландым. Кыюлыгым җитми калды үзеңә, Сөюемне әйтә алмадым, соңладым. Кемгә барып, кемгә әйтим, кемгә серемне сөйлим? Кемгә барып, кемгә әйтим, кемгә барып, кемгә әйтим, кемгә серемне сөйлим? Кемгә барып, кемгә әйтим, кемгә барып, кемгә әйтим, кемгә серемне сөйлим? Синең хакка дип калам яннарыңда, Йөрсен дип үз илендә исән-сау. Җәйге гөлдәй матур булып чәчкә атсаң, Минем өчен шул да җитә син яратсаң. Яшь йөрәгем уттай яна, син булмасаң яннарымда. Сағынғанда бір келерсің, сарғайғанда бір келерсің, Қазан су бойларына. Сағынғанда бір келерсің, сарғайғанда Чын күңелдән зур рәхмәт. Сезне милләт кызлары, ах, и өмет йолдызларым, таң сәхәрләр эзләп-эзләп, бер күреп кана алмадым, дигән Дәрдемәнд шагыйрәләребез турында Шәмсия Җиһангирова. Тукай туган көндә туган шигырь. Бик нәнидән белеп үстем җәмигъ эшне. Су ташыдым, җир казыдым һәм тиресне. Авыр диеп, көч җитмәслек эшләрнең мин тибәрмәдем анда-монда һичбересен. Кушкан өчен буйсынып мин вөҗданыма, урманнарда утын кистем кайчагында. Шунда күрдем сөяннәрнең сөялгәнен 100.000 яшәр мәгърур имән кочагына. Күргәнем бар минем кара урманнарда киеген дә, пошый, бурсык, тиенен дә. Уфалланы тартып мендем үр тауларның уртачасы, текәрәге, биегенә. Булды хәтта бүреләрнең каршы чыгып, күзләремә текәп карап торганы да. Белеп үстем кара урман уртасында төлкеләрнең уйный торган гурларын да. Бәлкем шуңа, гәрчә җырчы булмасам да, башкалардан моңлы чыга җырларым да. Кемнәргәдер охшамауның, ошамауның бар сәбәбе, шаять, менә шунда гына. Хакыйкый, мин бер эштән дә җирәнмәдем, үз-үземне яратырга өйрәнмәдем, җиһан таңга калып торыр эш кылмадым, нәҗесне тик вөҗүдемә йоктырмадым. Әйтсә кемдер, синең диеп бу фанида яшәвеңнән бармы мәгънә, бармы файда? Кистереп бер хакыйкатьне әйтә алам, үз-үземне югалтмадым һичбер кайда. Шуңадыр да, кая гына куйсалар да, ярарлыкмын җирдәге бар инсаннарга. Акыллары зәгыйфь булган бәгъзеләренең тамагына төер булып утырмага. Фәкыйрьлегем сизгәне юк һичкемнең дә, диеп, тиеш инде аңа, фәкыйрәгә. Рабихурдан кесәләре үскән саен, Әгъяннарның рухан ягы фәкыйрьләнә. Ошамыйдыр гамәлләрем кемсәләргә, Рас һәр сүзем. Миңа шулай яшәү рәхәт. Шыр наданнар сафсата дип көлсәләр дә, Йә Аллаһым, биргәнеңә мең-мең рәхмәт. Булсам да мин инде күптән балигълыкта, Җитте диеп гамәлемә куймыйм нокта. Калганында яшәремне төгәл беләм. Әнкәемнән калган үлчәм, өлге белән. Яшьләр дулкыныннан тагын бер шагыйрь, хокукны да, динне дә, барысын да яхшы белгән Рифат Сәлах! Ассаламу алейкум. Рамазан айы кадер кичләре мөбарәк булсын. Әюп пәйгамбәрнең чишмәсе. 18 ел кичкәч авыр хәлдә, сызланудан кипкәч күз яше, тешне кысып бер тибүдән чыккан Әюп пәйгамбәрнең чишмәсе. Авырлыклар басса иңнәреңне, Бер йотым су учлап эчәсе, Каршы якта гел ургылып торсын Әюп пәйгамбәрнең чишмәсе. Дөнья агар, мәңге туктамас ул, Исәр җилнең исәр исәсе, Күңелеңдә тынмасын шул мәлдә Әюп пәйгамбәрнең чишмәсе. Бер хәрәкәт кирәк авыр чакта, Үкчәң белән җиргә тибәсе, Әбелхәят хаҗәтмени булса, Әюп пәйгамбәрнең чишмәсе. 18 ел сыкраса да яраң, Сызлансаң да, күңелең төшмәсен, Син табарсың, барыбер, иманыңа. Әюп пәйгамбәрнең чишмәсен. Бик зур рәхмәт сезгә. Күренекле шагыйрә, прозаик, шулай ук Тукайчы галим, Тукай энциклопедиясенә күп мәкаләләр белән катнашкан һәм галимә, һәм педагог Рифә Рахман. Көтә заман яңа батырларны, Барлый бөгеп, җитә кулда бармак. Оныткан ул бик күп кыюларны, Чорың белән китү тиеш санап. Оныткан ил берчак Исхакыйны, Тукайларны күрми кимсеткән ул. Һәм уянган таңда Тукай кебек Исхакый дип, менә кем икән ул? Йокыларга китеп яшәгәндә, менә кем дип татар күзен ачкан, милләтенә кылыч кизәнгәнгә ачык изү белән каршы баскан. Бетә милләт дип җан сызланганда, шул милләткә булган бит дип тамчы, Исхакыйдыр татар кыйблачысы һәм Тукайдыр мәгърур бер сакчысы. Оныта ил кайчак батырларны, тарих хәтта сыза битләреннән. Ә батырлар утлы чәчәк кебек кабат шыта милләт күкрәгеннән. Көтә заман, әйдәп барырдайны, ту батырып, илгә бик тә кыен. Менә кем дип танып алсын Тукай безнең чорның яңа Исхакыен. Рәхмәт. Солтан авылы безнең шагыйрьләрнең иң якын дуслары Равил Шәрәфине, мәрхүм Хәлим Җәләйне биргән авыл. Ләкин аннан чыккан шагыйрә дә бар. Ул авыл исемен тәхәллүс итеп алган. Ул Саҗидә Сөләйманова исемендәге премия лауреаты Фәүзия Солтан. Ямьле язда беренче яшел яфракларга елмайганда, төпсез күктә эреп беткән җиңел канат кошка карап хәйран калганда, бер сәер хис, ямансу хис чолгап ала. Яшьлек узды дигән уй бар янда. Килер язлар, килә алмам бу аланга. Тузганаклар, зәңгәр чәчәк үсәр анда, Шыбырдатып коеп яңгыр явып үтәр. Салават күпере күктән нурлар сибәр, Аллы-гөлле күбәләкләр очар анда. Күпме йөрәкләрдә шатлык булыр, Якты булыр күңелләрдә, бәйрәм булыр. Уйлап шулай сагышларым таралалар, Гүя аларны ак болытлар үзенә алалар. 100 елдан соң кабат туып булса иде, Яшь үләнне, чык тамчысын күрсәң иде, Кырмысканы атлап үтеп, гашыйкларны сискәндерми, Урманның саф һавасыннан исергәнче йөрсәң иде, Әйтсәң иде, Оялмагыз, пар гашыйклар, бу урында мин дә булдым. Хәзер мин кош, күктә болыт мин, Кошкайларым, чит итмәгез, Сезнең белән мин дә сайрыйм, Зәңгәр күкне, җирне, суны һәм кояшны мактап җырлыйм, Ялгызлыкны эзлим урман ешлыгында, Сагышларым шатлыктан да татлы миңа. Сайрар кошның йөрәк тибешен ишетәм, Ямьле язда коштай шулай очып китәм, Киләчәккә хәер фатиха әйтеп үтәм. Бездән соң да җир йөзендә чәчәк атып җимеш бирсен һәр үсемлек, Яшелләнсен урман-кырлар, Агачларда кош сайрасын, Яшьнәсеннәр яшеннәр гел япь-яшь күктә, Җир йөзендә җыр җырлансын, һич тынмасын. 100 елдан соң минем гәүдәм агач булып үсеп чыккач, җыр тыңлармын. Тик җырларга кеше булсын, җир йөзендә җыр тынмасын. Рәхмәт. Прозаик та, драматург та, Прозаик та, драматург та, шагыйрь дә, ләкин мондый мәйданнарда сирәгрәк күренгән безнең Хәбир Ибраһим. Хатын-кызга мәдхия, мәхәббәт шигыре. Кызыксыну оята алмас. Көн кичергән җылы оям. Кызык миңа синең гүзәл эчке дөньяң. Ул бүленгән меңәрләгән, йөзәрләгән кисәкләргә. Шуңа күрә мөмкин түгел аны үлчәп, исәпләргә. Шуңа күрә сине эзли, сиңа гына тарта күңел. Беләм, ләкин бу дөньяда гомумән хатын-кызны аңлау мөмкин түгел. Рәхмәт. Милләтнең чын кызы, ике китабы һәм ике баласы булган кадерле кызы Дания Нәгыйм! Мең кабат үлеп мин, мең кабат терелдем. Тик шулай да мин һич үлемсез түгелмен. Тарихның битләрен ачканда кабаттан, Хәнҗәрдән бабамдай егылдым ак аттан. Казанны шашкыну дөрләткән чагында, Күмергә әйләнде йөрәгем тагын да. Дөньяны тетрәткән илкәем югалтып, Тораташ булдым күк. Юк, булмас юатып. Манара ауганда бәгырем дә ауды Һәм кабат терелде, терелеп хәл алды. Милләтем илләрен тәреле иткәндә Өзелде бер кисәк минем җан иттән дә. Халкымның ирләрен зинданга япканда, Өшеде күңелем, җылы шәл япсам да. Телемне авыздан йолкыган чагында, Телсезгә әйләнми калынды чак кына. Мең кабат карадык үлемнең күзенә, Яшеннәр аркылы үткәндәй үзем дә. Үлемсез түгелмен бу фани дөньяда. Шулай да төн узгач, таң туа өр-яңа. Рәхмәт. Шундый кичәләрдә һәрвакыт янып, ярсып чыгыш ясаучы шагыйрәбез Нәҗибә Сафина. Хөрмәтле милләттәшләрем, үз сүземне сезгә әйтмичә Тукай көнендә китә алмыйм. Кичә Казан утларының 100 еллык бәйрәмендә чыгыш ясадылар. Шунда театр мөнбәреннән пышылдап кына Без исән! Дип кычкырдылар. Ишеттем мин, кичә берәү сөйли. Чыгар-чыкмас кына тавышы, Онытмадыгызмы, ди шикелле, без исәнбез дигән тавышны. Майданнарда без кычкырган идек, без кычкырган идек ул чакта. Йөрәкләрдә ялкын исән иде, Утлар дөрли иде учакта. Бүген инде, бүген кычкырмыйбыз, Тавыш юлларыбыз ябылган. Җыелмаска, берни сөйләшмәскә Пандемиясе дә табылган. Бүген инде кануннар да башка, Үз фикерле булу тыела. Чыдый алмый сүз әйтүче бик тиз Өтермәнгә ябып куела. Шуңа күрә кеше дигәнебез Тешен кысып кына ысылдый, Мин кешемен, ләкин аңлагыз, ди, Кеше булырга бит Кушылмый. Ишеттем мин, кичә берәү җырлый. Яңа җыр бу, түгел әллүки. Нинди көй бу диеп сорамадым. Әфьюн эчкән кебек, бәллү көй. Тирә-юньдә әллә һәммәсе дә Афәрин дип тора чәбәкләп. Әгәр башка көйгә күчә калсаң, кичектерми тора Әләкләп һәм яңадан, тагы иске юлдан, тәпи-тәпи түгел, автозакта барачаксың яңа блокка син, шуңа күрә авыз гел йозакта, шуңа күрә, әйе, пышылдыйбыз, еланнардай гына ысылдыйбыз. Цирк аренасы гүя яшәү, шул көтүгә син дә кушыл, диләр. Нишлим, кушылыйммы? Кушылам! Тик көтүгә түгел, һушымда мин, кушыламын Тукай рухына, тугры калып шагыйрь бурычына. Алсалар да, утка салсалар да, кусалар да ГУЛАГ юлыннан, үз-үземә барыбер кайтачакмын, ата-бабам салган юлымнан. Кеше булып, җирдә яшәүләрнең Башка юлы юк бит, ышаныгыз, әгәр киләчәксез калмыйк дисәк, исән булсагыз сез, кыймшаныгыз, исән булсагыз сез, кыймшаныгыз. Рәхмәт. Хәзер сүз биреләчәк безнең ханым. Чын мәгънәсендә милләт әнкәсе. Үзенең гаиләсе, балалары да күп һәм аларны тәрбияләр өчен, чын татар телендә тәрбияләр өчен, балалар өчен шигырьләре дә күп. Хәзер үзегез күрерсез. Йолдыз Шәрәпова. Бәйрәм белән, хөрмәтле милләттәшләр! Рәхмәт сезгә шигъриятне яраткан өчен, рәхмәт туган телебезне яратканыгыз өчен, Тукайны яратканыгыз өчен. Көе килми димибез, испанча да биибез, чит-ят диеп тормыйбыз, инглизчә җырлыйбыз. Үзебезнең туган телне шундый рәхәт тыңларга, берәр инглиз кызы аны өйрәнгәнме җырларга? Мадридта бер испан егет читек түбәтәй киеп бии микән, Әпипә? Көлергә иде бит, ә? Әллә без генә җырлыйбыз, мил. Без генә биибезме? Милли горурлык булмаучы Дөньяда ул бер безме? Кадерле дуслар, Тукайның бик яраткан бер гыйбарәсе булган. Ул тәкәббер, үзен бик эре тоткан кешеләргә карап, Ә син курай уйный беләсеңме? дип сорый торган булган. Менә мин үзем курай уйный белмим. Абыем бар әй шагыйрь Рәшит Гатауллин, ул да белмәде. Вәләкин кайбер кешеләр бар ки, бөтен гаиләсе белән курайда да уйный, саксофонда да, башка уеннарда да. Гармунны әйткән дә юк, һәм җырчы, һәм чичән сүз остасы, Татарстанның халык артисты Рөстәм Маликов! Җил бик каты. Шуңа күрә шулай итеп бастым. сүнәмен, аерылабыз ахрысы. Син сынасың, мин сүнәмен. Аерылабыз ахрысы. Очты дөнья читлегеннән Тарсынып күңелем кошы Шат яратса да җиһанга Ят яраткан Раббысы. Шат яратса да җиһанга Ят яраткан Раббысы. Кадерле дуслар, хәзер мондый мәйданнарда бик сирәк күренә торган, бик тыйнак кеше, ләкин күренекле прозаик, шагыйрь, балалар язучысы, тәнкыйтьче, галим һәм редактор кеше, барысын бергә сыйдырган күп премияләр лауреаты Галимҗан Гыйлман. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Хак сүз икән, үз пәйгамбәреңне чит җирләргә китеп эзләмә. Авыр чакта күңел Тукайларга, Бабичларга барып тезләнә. Изге дога онытылган чакта, җимерелгән чакта кыйблалар, күңелдәге хисләр шушы изге исемнәргә килеп егылалар. Менә сүнәм, сүнәм дип торганда күңелдәге соңгы тамчы өмет чаткысы, соңгы тамчы өмет чаткысы тарихымда кояш булып калка. Тукай нуры, Бабич яктысы. Бу дөньяда рух кайгысымыни, баш кайгысы, байлык кайгысы каткан бәгырьләргә яшәү бирә. Ба Тукай уе, Бабич тойгысы. Бер югалтсаң инде үз рухыңны, бер югалтсаң инде үз телеңне, бер югалтсаң инде үз илеңне, хәтеркәең һаман эзләнер. Тукай рухы, Бабич рухы бер көн алларыңа кайтып тезләнер. Рәхмәт. Хәзер чыгыш ясаячак шагыйребез озак еллар читтә яшәде, хәзер Казанда. Шигырьнең фанатигы, яшьтән үк яза, поэмалар да яза, кыска шигырьләр дә. Өстәвенә ул Равил Фәйзуллинның якташы, Балык Бистәсе районыннан Ибраһим Биектаулы. Исәнмесез, туганнар. Яшә шагыйрь. Прогресс арба. Күчәренә дегет син. Татарлыкта бәһәң олуг. Тукайлы егет син. Тукайлык чын татарлык. Дөньялар шаккатарлык. Богауларны ватарлык. Хөрлек татып, чалкан ятып, күккә карап ятарлык. Татар җаны горурлык, баһадирлык һәм зурлык. Давыл утлар сүндерерлек, үлем чигендерерлек. Син милләтнең җан калканы, фида йөрәк бәгыре, кавемең хакын күккә чөйгән газиз угылы, шагыйре. Милләтебезнең киләчәге турында, туган тел турында җитди уйланучы яшь шагыйребез Булат Ибраһим. Ә парадлар күптән чабып узды һәм һава да бетте. Үпкәдә. Кисекбаш күк ага безнең тормыш. Кичә шулай, бүген, иртәгә. Аллага да килә таянасы, кайда диеп безнең якты юл, без китмибез! Шапшак караңгыдан сары кортлар суза күккә кул. Урманның да китте шүрәлесе, ташлап китеп барды авылдан. Калаларда быел хәер сорый. Былтыр мескен шашып акылдан, Су анасы суларны ят итте, Табалмагач алтын тарагын. Аналарын күрә алмый ятимнәр, Заман эзли алтын карагын. Караңгыда өер-өер бүре Кайнашалар учак тирәли. Кәҗә белән сарык Бер капчыкта туган телне кили. Әлләли, кергә батты мунча күрмәс тормыш, Читлегеннән очты кошлары, мөкаддәс саз тынды уйнавыннан. Заман өзде аның кылларын, ә пар атлар күптән чабып узды һәм һава да бетте үпкәдә. Кисекбаш күк. Ага безнең тормыш. Кичә шулай, бүген, иртәгә. Рәхмәт. Җырлары белән дә, шигырьләре белән дә, мондый кешеләрне алып бару белән дә безнең хәтердә калган, инде безне сагындырып өлгергән Рәмис Аймәт! Зур уен. Когда все умрут, только тогда кончится большая игра. Редьярд Киплинг. Дөнья буйлап тагын уен бара. Уенның да әле зурысы Җир тирәли ничә әйләнепләр Сыналганы, вәхши, кырысы. Уен бара дөнья базарында, Кемдер алдый, кемдер алдана. Кемнәр калыр икән күтәрәмгә, Кемнәр итәр икән тантана? Үз мөнбәрен даулаганда доллар, Яулый бара рубль үз урынын. Кысык күзле юань өмет өзми, Чигән була һаман борынын. Адашканда уен кырларында, Саташканда иман кыйблалар, Кыйгак-кыйгак адашкан казлар күк Каңгылдаша канлы кыйблалар, кыйтгалар. Чигәләрне кыса дәүләт чиге, Җанны таптый дәҗҗал өере. Ничәнче көн инде бугазларда Зур уенның канлы төере. Ялган антлар, буш вәгъдәләр инде Тараталмас шөбһә, шикләрне. Бер гөнаһсыз гомеркәйләр белән Сипләнәдер дәүләт чикләре. Уен бара, уен Европага, Шыплап ябылганда тәрәзә, Ачыладыр катлам-катлам серләр, Җуеладыр гөман күрәзә. Яратмаган илдә яшәмә дип, Кемдер анда суза җыруын. Китми безне килим эчтән генә, Монда димен нәсел ыруым. Кем соң анда хөр иреген буып, Үз баласын ят һәм чит күргән, Җан парәсе, газиз Ватанын да Яратмаган хәлгә җиткергән? Уйлар учагымның ялкыннары Йөрәгемне көн-төн ялмый ла. Әти, әни һәм Ватанны җирдә Беркайчан да сайлап алмыйлар. Рәнҗетелгән җанда нәфрәт хисе Кара порох кебек төелгән. Ниләр көтим, ниләр өмет итим? Туган телем кискән бу илдән. Җаннар коеп очкан ядрә кебек Чәрдәкләнгән хисләр, бәгырьләр Нинди уеннардан убылганын Белә микән үксез каберләр? Зур уенның уенчыгыдыр без, Җырсыз җырның көйсез җырыдыр. Качак җаның ак тасмасын тагып, Көн-төн даулый яшел коридор. Уеннарның ниндиләрен генә Күрмәгәндер инде кешелек. Уен арты уен гөнаһлардан Төшәр сыман күкләр ишелеп. Уен арты уен һич туктамый, Тарих тәгәрмәче әйләнә. Кыен арты кыен, барысы да Корылганга мәкер хәйләгә. Зур уенның булмый кечкенәсе, Зур уенның булмый уены. Тик кечкенә кеше башкайлары Татый аның иң-иң кыенын. Уен бара, уен дөнья буйлап. Уенның да әле зурысы, Җир тирәли ничә әйләнепләр Сыналганы, вәхши, кырысы. Кадерле иптәшләр, шигырьне озын итеп тә язып була икән, аны кыска шигырьләр дә бар. Моннан 650 ел элек яшәгән Сәеф Сораи, аның да юбилее узды, болай дип язып калдырган. Бер бүлмәгә сыяр 12 миһман кунак. Менә беренче сыйдылар бит. Бер Кыйтгага сыймастыр, сыешмас ике солтан. Солтан дигәннән соң, хәзер мин бер җегет солтанына, яшь шагыйрьгә сүз бирәчәкмен. Һәм исемә кылт итеп, 50-60 еллар элек шушы залларда, шушы мәйданда яңгыраган җыр искә төште. Бик ерактан сызылып килгән Бер гүзәл апрель таңы Биргән иде сине безгә, Әй, шагыйрьләр солтаны, Шагыйрьләр солтаны! Бу. Яңа гына басылып, инде өч-дүрт телдә тәрҗемә ителгән Язмыш җиле дигән Роза Туфитулованың романында бу җырның тарихы болай әйтелә. Үләренә күпмедер калгач, сөргеннәрдә булып, Гөлсем Камалова Мостафа Ногман һәм Рөстәм Яхин белән таныша һәм алардан үтенә, Языгыз Тукай турында бер җыр, ул бит шагыйрьләр солтаны, ди. Чынлап та, без ышанабыз, ул, Тукаебыз, гомергә шагыйрьләр солтаны. Ну, ә без кем булабыз инде? Без шул солтанның олтаны булсак та, бер дә зыян юк. Чөнки ул олтан да Болгар олтаны, чын Болгарда җитештерелгән борынгы сәхтиян. Шуңа күрә дә солтан сүзе дә безгә бик кадерле һәм сүзне мин иң яшь шагыйрьләребездән берсе, җегет солтаны Фәнил Гыйләҗевкә бирәм. Әссәламегаләйкүм. Нинди генә җәүһәр булсалар да, булсалар да, кырлы эре алмаз, чордан чорга күчеп утлар кичкән сүзләр телсезләргә ирешалмас. Милләтемнең үксезлегеннән дә яманрак сукбайлыгы телнең. Татар белән татар үз телендә аңлашмаса, аңлашырсың кемең? Утлар, сулар кичкән кодрәтле сүз исән әле. Безнең белән телдә сүз коела каләм очларыннан ак кәгазьгә булып җөмлә-җөмлә. Җөмләләрдән туа фикер, сурәт, җырлар туа. Әдәбият туа. Үткәннәре шанлы, зарлы, гарьле. Киләчәге шомлы, әрним шуңа. Сөрем аша, куе томан аша абайламак булам өметемне. Казанымда хисси утлар балкый, шигъри утлар. Димәк, өмет тере. Янсын ла ул балкып, юл күрсәтеп, яктыртсын ла юлын милләтемнең. Казан утларының якты нуры, илһам тулы, саф әдәби телем. Рәхмәт. Кадерле иптәшләр, хәзер гадәттәгечә безнең бу бик матур барган шигъри митингыбыз аның ахыры туган тел белән Рөстәм Халиков белән бергә кушылып И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, Син туган тел аркылы. Дөньяда күп нәрсә белдем, Син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән. Аннары тел һәр вакытта ярдәмең берлән синең кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. Кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел, синдә булган иң элек кылган догам. Ярлыкагыл дип үзем һәм әткәм, әнкәмне Ходам. Ярлыкагыл дип үзем һәм әткәм, әнкәмне Ходам. Бәйрәм белән, Мөхәммәт! Иптәшләр, чын күңелдән рәхмәт сезгә. Бүгенге майдан гаҗәеп бер җитдилек белән яратып, матур итеп тыңлады. Яшьләр дә бар, киләчәк тә бар. Туган телебезгә, халкыбызның яшәвенә ышаныч та бар. Сизелмичә үтте бүгенге дә бәйрәм кичәсе. Саубуллашыр, китәр вакыт җитте. Һич кенә дә килми китәсе, дип язган Хәсән Туфан. Безнең дә шулай, сезнең дә шулайдыр дип уйлыйбыз. Бу бәйрәмнең режиссеры Азат фамилия? Зарипов. Мин фамилияләр буенча онытам. Ләкин ул бик зур тәҗрибәле режиссер, аны беләләр. Бик күп бәйрәмнәрнең оештыручысы. Истә калдырыгыз, бу мәйданында да ай шулай. Тагын нинди сүз? Рәхмәт сезгә, барыгызга да. Җыелып фотога төшәбез дигән хәбәрләр бар.